Amin di debata na sumurong sian saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras. Damang denang naniholong di bagasan Kristus Yesus. Posroha nami. Iko di bagasan hahi pasok kita saluhu na. Salam sehat. Dalam martangnya kami tu Tuhan asa totok kita. Didongani jala diurupi. Jala margogo mahitatong mangadopi katantangan di ngulutta. Lumubi mahala di dampak corona COVID-19 on. Di Ramoti. Jala di patiur ngulutta. Jala lasdo peroha. Pajupa kita di bagasan hatani debata di bagasan tikyo marhite partangyangan. Dileho dihita marhite. Pangukapo pitu. Ayat sada. Sahak rodi ayat tulu. Didokatan itu hatta songonom. Duk salepui. Widama opak suru-surua jongjong dina opak desa ni tanoi. Aka nama niup na opak alugo ni tanoi. Asa unang mangubus alugo di tano nang di laut nang tu sadahaupe. Dungi widama suru-suruan na asing. Hehe sian habicaran ni mataniari. Na maniup sahap ni debata na mangulu. Jadi balgama suarana majauho dopak suru-suruan na opati. Akan ang majalo sahala mga gotano do laut. Ninnama. Unang ma ago hamutano ng laut ng akahaw. Paimahu sahapi hami akan naposo ni debatatta. Di bohi nazidabe. Ido sahat na. Akamana namin ni holong di bagasan Kristus Yesus. Adong do cerita songonon. Sadaina na sekolah namuruk. Molodung botari. Say manutungi akka plastik akka sampah. Dadaki di julu. Sekolah namuruk rupadi. Alana ngasahat tujabu timusi jalaibana pengaholan na ohar batuk nga. Alay bado onon. Alana memang dak dana kipe di boto inaido perjolo na manutung sampah di si. Lingkungan na tainganion ima ekosistem alam. Dok nasa isina narikot dirawat. Obara tu panopau ni nung atung denggan saluhut na di ida debata nung atung denggan saluhut. Dungi di lehot debata matur gas tu jolomai asa marmahani alami dok nasa natinopai. Disakapi debata do asa sian alami mangulu jolomai jalahuhut marapaino pari. Lapatan na molo denggado diula jolmai mangulu manasida taruli sian akka parbue ni hawi. Parbue ni nani ulana. Parbue ni tanoi. Iya. Alaidang mana jolmai di hasatiaun. Madabu do jolmai di pangelan di sibolis. Gabe sogoma. Rohani debata. Di Portibion. Gabe tarusir manasika. Yang seharusnya alam ciptaan itu adalah menjadi tempat tinggal mereka. Tempat yang damai sejahtera dan penuh sukacita. Molodung dihataon, adong damai sejahtera, adong rasa sonang iroha. Ini mah kebahagiaan. Alaidung mardosa jolmai. Kebahagiaan itu telah hilang. Komponen hidup yang meliputi semua makhluk hidup di dalam ekosistem yang saling berinteraksi dengan komponen yang mati yang terdiri dari benda mati seperti
aek, alugo manang udara, tano termasuk cahaya di matahari. Lingkungan juga mempunyai peranan penting dalam kehidupan makhluk hidup di alami. Asa adong inganan nasida mangulu jalan macari ngulu-ngulu nasida sebagai dasar makhluk hidup yang harus makan. Jadi macai rikodo peran ni jolmai menjaga alami unang sai sego nasi alami jala unang sai mulak semakin rusak. Asa denggasia ni hanguluan ni akan mangulu akan atinopa ni debata. Alai kerusakan lingkungan hidup na adong hinorhon niya ka erosi tanah, gempa bumi, doh letusan gunung berapi, adong do itu tu. Alai ko sadar do hita gumodang do PHP kerusakan ni alamon hinorhon niya ka tangan-tangan jahil ni jolmai. Nasadar atau tidak, nung alam mabay sego alami do lingkungan ni. Isarana menegay hutan, marburuya ka hewan na secara berlebihan, eksploitasi alam. Kegiatan pembangunan doh pencemaran lingkungan, pencemaran yang mengakibatkan perubahan alam. Totunung ngasego be alami. Boydo hinorhon niya ka penggunaan bahan kimia na dipakai namar lubi-lubi bahan kimia. Deterjen doh plastik produk sampah ni rumah tangga, pemborosan bahan bakar, nama nabayhau, doh pembakaran lahan, hutan doh dalan, dalih, manuan akka kebutuhan ningulu doh hamilinna. Alai, daksa dari bana, nunga sahati bana HP di hamokuso. Sekali lagi mengingatkan kita akan khotbah hamokuso. Dalih laho manuan akan adongi, laho memulihkan kehidupan asa dumenggan, doh kebutuhan ngolu-ngolu, efek rumah kaca, doh nasingi. Nunga sangat berpengaruh. Tu hadedenggan ni alamon. Nunga dangan ombe. Asa denggado jolo tajahan yan, bidu na paunopo taringo tu sahap na paunopon. Ya dong diukap sahap na paunopon ni, diida si Johannes do lalu bolon. Nama nirang kehidupan na denggan. Doh naso denggan. Gabi mamirong mamatanyari songon harung hori. Ngolodokon harung hori. Daktar boto manangahabi. Jadi sadok bulan songo mudar. Bulan pe songo mudar. Mardedeham mabitang akan na di langit itu tano. Songon hauniat tajau mamiuton para buena ia jumpa hinutur nia logo na gugu. Tak tarapat orang besong dia bagas na posina nama sai pardidaan si Johannes. Nang ditiki di ida ibana sahap na paupaton di pangukaponono maya pitu. Masama porang haleon Banua Toru, Jalano Balga, Hamatean, Jabbar di Jolme. Memang macam moldo atusan hacit ni namasai. Tuk swadondo natahan mangadopi molomasa nasongoni parirna. Jala memang porsuksi tutu dia ya kajormai. Alaina pasti ikon tu hamatean nama ujung ninggulu di colmai. Ya bido napa pitu honon. Aka oma pardidaan di si Johannes napar julu
Ado ngopak suru-surua jong-jong di naopak desa di Tanoi. Di utara, di Purba, manang di timur. Di Daksina di selatan, Pastina di barat. Naopak suru-suruan ni maniop naopak alogo ni Tanoi. Asa unang mangobus alogo di tano nang di laut dohok di sada haupe. Babe molo sadong be alogo mangulus. Sia sude penjuru na obat desa, sia dia be marhosa kana tinopai. La suadong be hanguluan. Alana memang otomatis dakolan lingkungan hidup nasega. Alai gabe suadong be hanguluan. Maaf dengan catatan. Molo ngasanga da ngadong be alugo, na ngadong be udara. Ya, pertama katakan sayonara untuk dunia. Etam. Donge na paduahon sada suru-suruan sian habicara ni mataniari maniop saha ni debatana mangulu. Jadi balgama suarana majuho dopak suru-suruan naupati akan ang majalo sahala mangago dohot sahala mangago tano dohot laut. Ya, berfungsi dan bertugas untuk mangago. Nindama unang ma agohamu tano nang laut nang agahau. Lastur pokoma pa ngotok kita patubigihon huwaso ni debata marhite suru-suruan na mangudihon akan natinopai ima asaolo mardala tuhaluau natinopa ni debata. Unang niya mago natinopanay diliya porotibion. Alay di palua doi sian hagogoon ni naboy manegay nalau berusaha mangaleksehon doh memporak-porandakan mangago ngulu ni jolmay porotibion. Diajari dohita marhita turpukon taringo tu debata na mangulu jalan natoktong sumarihon narikot di ngulu ni jolma ujumasa hangaluton. Dang di paluasibana tanoon ng pangisina marhinamago. Alay di sarihon marhite na mangalehon alugo hosa nafas. Sartabi amang hosa taupe tak punat taon punan debata don. Molo didok hosaut tuhita. Mula majuaw tu na punasa au bah ngatung malungu nawin na. Waduh prasata coba aja bayakon. Nang gua pala tulu minggu penian mula kin na hosai siap badat tau. Jangankan 3 minggu. Sajam 60 menit permisi hosai. Dan boy sajam satu ngajap pe. Ahadu na masa. Dan boy sa jam 10 menit manang nasa menit pehita para misi hosay siya kita unang-unang terodon no astronot nga hosa-hosa mata siya dui nga ho positifi corona. Dangi Ido alana kan mono corona kan ya batu kon napas tersengal-sengal mau marhosa bah molo nga permisi hosay dah ngarang minoto pe. Ati majo corona dang na permisi hosay na suboy dumadala siya bagas ate. Turpo ko pabigyan huwaso na debata marhite suru-suruan na mangodihon na tinopanay asaolo tuhaluaon. Diajari dohita asaolo sumarihon alamon. Ima namang gobarhon alamon na dibagasan pacorion. Langsung ni manggambarhon ngolo ni akka si Huto Kristus di huria na parjoloy saha tutukion na maol marhosa ala di gosa-gosa aka virus corona dakolan virus corona di gosa-gosa aka na makasogohon barita na uli na makasogohon Jesus maol marhosa ala di gosa-gosa dililay jala di pusa ala hasatiaw ni ala na porsiai
hasiatiyon nasida tu Kristus. Hira swadong be inganan na buy marhosa, alanung nga dihaliangya kaparjahat, jalan martahi mamusa. Danganong be inganan partabunion, na buy makuli pinasida, manang tu dia pinasida marhusor, iko sayadong do hangalutan. Jala hamatean nunga say paimahon. Sekali lagi, hamatean nunga say maima di jolo. Besok, nanti, atau lusa tahun depan, pagomos masadok, haporsyong butuh Tuhan. Molo sorobia logo tu tanui. Baimang otomatis hola kamatian na manaro. Tu dia majolmai mangalu-alu. Molo ngasih gabi alamon, molo songono betui sita mangalu-alu. Unang-unang do songon na di bagas arwako ngamar sait alai kot tepeng rikot lam rikot ara taon sa itong itutusi marbatu win nalai mangula pa mana. Sa itong nau rikot artai nau rikot tepeng. Molo sa dia do hita manghuto Jesus ima hagogota jala ibana haluota ima kanaro majalo barita nauli taringo tuhanguluan na sora suda. Pangukapon 14 ayat 6. Asa ganup ng majalo barita nauli taringo tu Jesus imana sa tiya manguto Jesus. Dangolo muba nang pedibaga sa biar nasida, nang pedibaga sa tahuton nasida, nang pedibagasan gudang naya katantangan ng siyarupan na wanti-wanti. Asa talapati do turpukon songo napulapul napahot jala memperguguyhon na porsea. Menyemangatis hapor syauta dileho na pula-pula sa unang madele nasida siala hamaolon na tadubi unang madele hita sadalas niroha doon ay dakya di pasobu debata kana porsea di ibana madabu turagam niya kapangucunan jalarap do debata manuhuk akana dodoki siya gogot tasadiri dang di loas sita hola kita sadiri madalan ya kahamolon asusan alay suku-suku tu hitan waingon buasa mate pola ikol loason di bata hamoloni ro buasa ma virus coronaon di luas de bata ro molo holong dorohani de bata tu hitam molo ikom mangulu du hitam buasa makasih tahun onido akka bencana alami koroi molo memang nalo morohani de batahang uluan dia ka bangsona amang akka inang nani holongan di bagasan Kristus desa hangin pinaribot molo pe heran nali luas de bata hamaoloni jala gabe hapusohan kosan yang kana porsiai sudah naik lah malik manulik kita porsiau tadi kita sedang tereliminasi alani hok mahita di haporsiaon molotuk pero ari hasusan sotong itor manigor hita madao sian dalan di debata. Sotong itor manigor hita itor marungut-ungut. Tadok dangadong debata. Ay nga maul benguluon. Gabi ta salahot tong Tuhan ita salahot dong ata. Dan pada akhirnya kita akan saling menyalahi dan saling berperang. Tatu sima saluhu nai ujiat doi. Molotuk pe di loas sita sangobas masa na songoni rajumatta doi songodalan laho pajonok diri tu debata lapatanna na di luas debatado satokin namasai di luas debatado satokin suru-suruani laho pasohon alugui molo siya debata pangatoyon tunamasa akana songoni
Atong takas maboto otta adong do huwaso ni Tuhan ila mangorai sakap hajahaton mangabati sakap akan manegay nanay mamusa akan aporsea. Dak di pasob buhita lahu madalani hasusani wala kita. Marhuwaso do de bata mamicak mangurai do mangabati tahinya kaparcahan. Tuk takas do huwaso ni Tuhan mangurai sakap hajahaton nanay mamusa kada porsea. Marhite suru-suruan na marsuara Tuhan madok unang mago hamu. Unang mago hamu tano ng laut ng akahawi. Molo hita akamang inanan na ni holongan di bagasan Kristus Yesus. Hati-hatilah dengan tanah. Molo nga siga tanoy, siga mahita. Ada persoalan, ulo dong berbeda ala ni tano udah. Minoto manang natano sakula piyo man mediyo. Masih bunuan. Hati-hati juga dengan udara. Olah siga lamon bom mahita. Laut nang songuni. Ay memang dang maribar hamatea nate. Di tanah, di darat, di laut. Manang nahawi suatu gabi musuh tu ida. Dang sa dia leleng nari dung mangai akan asatiai rodo Tuhani macuru suru-suruan na mangorai asa unang ditorus selaho pasohon alugo asa olo mangulus dung di ida ibana hasatiau ni hasatiau ni akan aporsea dang di paso bumago nasida di sariod dongulu nasida unang laos mago ala porsuk ni namasay akaw manarikot si hanguluhonot laho memelihara laho pature-turehon alamo dia maina parjolo mamarangehon panarihonon di debata dia kanatinopai namadok jolmai gobaran doh rupa di debata imagode hira disude luat don waing saya dong do hamaulon na hasusaan na alami di nama ngalulusin namot dang maralang rohani solmai manegaya kahau manegay tanoi suasuanan na boy paulihon parhosaan marhosa masatok kidjo molopanen na rohana dapok sa donian gudang sinamo siyan ulaw nay alay gumudang do susah hinorhon niya ka na manegay alami dak sadar atau tidak. Kalaupun kita katakan kita untuk mencari kehidupan alai kota botodo penggunaan alam secara berlebihan eksploitasi alam lebih banyak negatifnya mulodang malo kita memakai alami tano laut doho awi pusok-pusok do gudang jolma menganggutimus ala disuruh buat katobak pola torop ikut dibuat merubah rumah sakit radang saya do pepi kirata tak biar nirohata taringot tu pengaruh ni virus koronaon anggohita iko bersiap dorala menghadapi timus ate ala nata ingot hampir tiap tahun do koroi ya bersiaplah enang peseta dok meribu hali tangiang do jamita asa rapita memelihara alam ciptaanon alai dang adong tong saheran somar laku do barita ni Tuhan ini saheran somar gugu do jamita tong do manutungi jomai alai ngok ma nang so diulah jomai hape manutungi bu sedih do tartutung portibio yakin tidak mulai yakin kamu mari sama-sama memperbaiki sotarida beagia portibion alanitimus mudah-mudahan dang robe anggotanya manang nadoho dohita naning bagasa si taononon na berusaha laho paturehon manang nadoho dohita nuaing dihorong ni namanegay di kota tong tangi honot ta jabi taon jala tahuhon paduahon
Di picang debatado jolmai na patubu hasusatu dongan na jolma. Na peheran na di pasombu debata tokkit jolmai patupahon na solomo ni rohana. Alaw nang lupa hita dan gabi boy jolmai mabasi lomo-lomo ni rohana. Tuak ka na tinopana. Sesamanya tidak bisa saling merusak. Unang manian hita adong di hita jolma na somarningo picang-picang ni debata tuak ka na patudu gogona laho manegai tudo hubungan na tudongan na sa diri manegai hubungan na tualang otomatis manegai hubungan na tu debatado kan jala na parpudi debatado mangulu maniop sahap paluahon akan na masitaunon laho manguji hasatiaon niya kana porseado di leo di picang debatado jolma na somolo marapanariho di ngolu ni dongana di picang debatado jala sogosi tutudo rohani debata mida jolma na soolo sumarihon ngolu ni dongana dan di leo debata huaso di jolmai laho manusai dongana jolma molotuk pemasa songon na niadopan di hurian na perjolis hasahatan ni kahurian na perpudiot songon di pangukapon ni si Johannes tuhita sinuaingon posmaro hatta naso di pasombu debatahi ta manaon nahacit ala hatakangon nya kana marsogoni roha di ita alana satia do jahoba lahu mangaramoti ngulu di jolmai asa unang manibil manoba debata ni portibion alaos di buku panurang Hosea sada ayat 10 pedidokgo di paingo donang taringo tu hadirion ni bangsoi aidang siam mulana nasida bangso na pinili di debata. Dak siam mulana. Alai ni ojar ni asi ni roha ni debata. Gabe di dok nasida anak di debata na mangulu. Molo debata na mangulu na manggonggomi ngulutta. Dang lomos behita jala tahutan. Dang riko beha tahutan mangadupi akan masai termasuk efek tantangan zaman ini. Satia do Jahoba lao mangaramoti jolmai asong nang manibil. Molo debata na mangulu na manggonggomi ngulu tadang lomos behita jala tahuton mangarupyak kana masa na rikoti riwota songon panarihono ni debata dia kana tinopanai asa tasarihon dongat tasariho portibion tasarihon akatano alami laut dohot hawi songoninang akana tinopanana asing. Imana somal didok pemeliharaan lingkungan. Turgas tadoi saliling mangulu tanong. Dalih laho paulihon ekonomi negara. Digadehum mata noon. Asadong manual kalipus. Doh manuan akana asing. Digadehum ma akka ugasanon. Tu luar negeri alay gabi na sida manapunasa. Dakta botoy manangadong do upanii tu negara tao. Manang dia kapanamud doy dakta botoy. Alay taraduti manasa ulaon pauli-ulihot tanoon. Taida manihuliak tabi. Adong do pedong hatta manang hita sadiri do nasa yolo manegay na tinopa ni debata. Unang biatong adong siya kita na mabay marsay tanoon. Alay ta paradi madirita sa parsinoho tita mangaraduti hauliom ni tanoon. Tungaha magunana dapo dihita sinamo gudang. Jala gudang arata dileo dihita di portibion. Molo marsahi do portibion. Lamohop suadong hasoan jala pusohan parhosan na mabayan iko kamatian na mahatop. Molauli sudah natin opay uliro ng parmulota. Ipasi ta mangulu maday dengan basa di Tuhani. Alani dio dihot to dini debata mahita lahu patupahon pemeliharaan ni alamon. Asa tarpasu-pasu kita saluhu. Tuhan mama masu-masu. Horas